obworo n'obutaka oburemi n'obunda na nere buya obe omunda bwatya omuroberi bw'oburemi buno obonjureria bunokoretwa sore negetaseni kia Radio Vuna. Mwanchumo tegererio Radio Vuna 102.0 FM na kwariganiri nainde asomoroberi ito bwoko mogani oburemi buna botambe ime ya Radio Vuna 102.0 FM. Rero togokwa nerobere bw'emesi nagaiga asende ne bunge ya South Mogirango ekerotore no muremi Serieta Charles oyungo chikwarigania se studio ito atomanyindi achage toboremi bw'emesi nando mosinga kyogo simeku ogeswa goika korosis karinguru eyoro chembwa tegaiga nimbwato mosi asoko boko kwane alafu na Charles naregaiga nege chiko kya karibu sana Samuel Charles ogao kuru tabaka South Mogirango kasi yeye buremi naranya korera matuka mange naranya temire sana no yagosimeke mesi no yagosi inere kasi ane nalete aige na jagete mesi ye 2012 kwegera igoro yo buremi obwemesi narate matemire bone mesi iga munonyero jensa iga ebu ngoro siande chimbande nande ngo chiande gosimeke mbusuro yene ningaste koro siali mbusuro nero mbegete gari akonali akiokorosi mugondo gwasimeko mosio irege kakengani na kigo kina kwa yoroseli alafu tomago ikasense moyoko gesa tomanye kwenda sense mwende yokorosi skaringoro bila kabisa bono munando setia limbusureli mugondo ninywali kana ninyoroseti obete ngo chikuira mugondo kengima chimbande chibone ngwenda njire njisabule nchitube obi linde chisoka ke komaye kuchibu chana se chi pale chingagete kena chanire ntuba maraba nye chiange chi wiki bere nja konye buruka kera yaso kiri chimbande na nyura maraba yara sa jakora na nyibekera maraba musio kina misiye ko iranga omwaka ne mitienyane ya bana chaka kotama aige mbwate chimbanda muno musie na bogo simeko musi lakini no bwate challenge nyingero mugaso chiroko tulikomera muna chimbande chikomera kera kwa kire chipara kwa bekire chimbande amuno musio beke etabautiero kera kwa bekiro musio gokoboka chimbande chikosoka cha jisibiti bono muno yaga swa kaiga muchiano ko mune misingo beka niwo bono no mutara akira iga tugochikosimeke mesi kena bekire iga mesi yengo nyesaburande kena nyesabureire na ruwa na be kamara igo munagenda ete igo agasto go tube mesi go twanya kwa meira won igo bono yabeire bono tuganya bone so ke tujaye kwenye buru kere kwanyu bekire iga kwapima kurwa riri iga ange chifuti ibere ande kwakera ini ande kutogoro kwabeka kere kwabekire bono acha gwetagatia soko buruga musi bono embe gweta buya okina bwangero kanyosali bwang mbande ye nguna cha kurwa somo singuru siase bone botambe na yeye yege mbande ange era bange mite chifuti bere bono kena jiro siri kana ruwa na chisabura iga kena ngase go sabura iga bono yabeire buya na ruwa na cha na bono mas na beka oise ko beka iga na ro miste go soka bono wiko sabure oyubeke bono musio go soka lioka lakini akerore iga liberandire maraba maiga igo chiria chande mande yasunyuka soka bono go etabautiero kenembe gitense iga bono endo no bolem embura negenda pi musio go koransa no mutienyi bono liembura ya duro bono makomera noje munande iga munambwarite iga aiga nelitina eneli chuli bono ko beka iga kwale bono ejigo sokaga ne ejigo ku bono konyo nge nero ya merit bono misie muna naja gosimeka iga muna nanye tubire ngo nyachi wiki 3 asoke chimbande njenye uramaraba asoke chimbande gona magonye buruga bono kera nanye burugire nande nye chingaki ango mutinyo omonda tobuoyo nyisialire kena sialire obuoyo nande ngichi nabantu tunyero waseli nande ketwanyero waseli nabu yaikirange mitinyi 6 nande tobuoyo bonde toyebekere bono kurwa nande tonyitiga bono tuli kosabure rero
eye kwa mane obi yae tima itinga eyemesiki nebwaterie tesengencha banta bange nonyana bakorigereria bichaiga na se kamera ebara kuminga nemesi nechinsiaga andake eye nemesi ya sukari nguru ene bere mumwamuga ne ya sukari nguru ege mesi ya sukari nguru ne memwamu ne memwamu eliende kawaida ne sukari nguru eliende ngoro siere lakini ebwate process yentambe bono buya bwe mesi ye iganduri gosabulira ubuna buya bweke bwate ekero kina ni ubye bone gochi yarwa mapata amayo iso gosabura mesi ete ko sukari ekobe myomopa no ena kero kobe kase masini yali go gochanda lakini bamune bwate ubigere myororo right bono kero gwasimekiro mosi wate bokwira wania nemetinye ene lakini rende gatika berega ige mesi ne bwato berendi ne bwate challenge nkoriye gwera makonde timetinge yero ne bwate challenge ndasogo kina kwayo ne bwate challenge ngo ikere ya rwara yaba muna yero bo uruire mboro bo goja muna bigwangu gabigonyi bigocha biabe ko busobu mesiasaleka nkori kitore rio gotwanyisiarira bono kurwabu no kochikando gaiga bagaiga bogeka okonya korusie obi gokora chungo chinjiro obeke rio mesie ige mburekerere nyinge kumubirango chore onyiye yararans yarwo yasaleka bono ya kurunsa mune bwate chinengo chireinye ameliere menge aiga negero mubiro ochite mapemo kanyirali bo muna yarara tichiti kumyogo jibone kaswa kurandanse bone milie kangya gosoka muna yasokire milie yibone goite sukari chinguru bokurunsa yokonyorori yero bono konyonga te bwati sukari ngie kere kirenga kiyoko gesa emesiuka ngokoro kirenga yabere bwenere kurusu mugondo bone kero kurigeria munere yero iga chigutwe chiga bono iga yahoro kirenga sukari yaikire twama goswa konye tema bonto okoroze sukari na ekero kwagesire bono emesie yeiga timanyetinga ogo kogenda kwanye chaka sukari nguru ryo kagosenga kyo konyekora before ora utarachaka koro sukari nguru utarachaka koro sukari nguru okorari yase customer ye sukari kwa magoswa mugondo kero kwanyore customer moigwana nero tenga ndo asiri sukari nguru kwarigia mura bakubwatisie gasi twagendera gusumana ino ena muntu obwate ng'ombe gereti na bagocha onte bimbegere sukari ige liquid yeyo angeli desini bibere ochikoira chiombe chiae kera kenyiri ndagero mura igoro chiombe chiaragera nyande nkomendera mabere bono nyo muri myochire kongorie sukari ere chiombe ekubwati ng'ang'a size kiatete sukari bono nyo taitwa nyene yeiga ye murasesi ebwatiri goriria ne sukari egirase kama kibwari goriria bono tabauti ya ro ya murasesi amoneri generi murasesi bono turi kumanga amagenari ngakwa mubekera ali bono yakwendekera lakini yoko ni generi mogwate faita timanyetinga MSC yeiga eganetio bore mobone ko yesimeka gose you can do akarima gasinini lakini enyore MSC mengi MSC yeta sagale na ndo mugondo ro monene na ri uranyore kende ego iso gusimeka asinini na bakonya abantu bagwete nsema bakonya konyebuna banyeri igo bono iso gusimeka ke igo teko konya na ndeta ito simeka ase abantu basimekete MSC yene iyo kate kunyara ko abantu bakonyeri mono bono kero bwato mugondo monora bangeka MSC ekero gwesimeke na bako gesa chibesi nyinge kurwa nae bakoigubuya ngaki mugondo yene oro monene anyorere kende kurwa nkorusi ole wachumo tegereri nabo igomorigererio radio vuna 102.0 FM togendrete gusangana Charles oyole omoremi bwemesi gaigana sebunge ya South Mogrango ime county ya Kisii kwa igure buna totebiri omosio gochaka koruchimbande osimeka nando mosio koira 1 year 4 months alafu rende kwa manyako geso mosioge mesie mengenere gaiga ngochitore korigereria ngakiskari ngurwe korosiwa lakini bado koira na se Charles andake atotebinga mesie yega konyesimeka na koyerema purposely for skari ngurugo se naboko na libanto bande bago kombwa bachikonia gose na barabu bachikorose skari nguru kwa shamba zao mesie yega era sense ya sukari nguru gose twanyire kambani ye sukari mono muna wenda ali kuira tororo kere chiro ye sukari yebolete ndito kuire kambani ye mesi iga awendo bagora bachikorose sukari bachikorose sukari ye chai okay mono Charles twagesire mesi yeiga bune yerensa iga timanyetinga ngakyoko chaka korose sukari nguru baka yaba bune yembwate koboko iga and then yaba ready yaende chiro bono do masini eliralia
nero munanyi begeta liga nero ngobe ase musino rosoeta liga ari no ngobe ko musinasi bachiombe kiange agonjuka na round na nditoko bege mesi na chakire process ya linga ngobe ka maja goja na beka chibigalika iga munya kobeka iga then kurwabu na cha kobeka umuriro kumaga igo no connected insaiga chipa amache ngobone iwe amache alafu kwa utomorero na utomorero na cha kobeka ufi toira seskari ngoro korosi bono paka toikererige na buneriga bono muna turiga se masini ye nongo chakiraga process ntangani yo chakorosi sukari ye aige masini ye nimbwate chiombe gango beko mutuguro ga bwe masini na beka chiombe gali amo no moto no ro mutambe ngobeka kena beke nasi bachiombe choki korwa iga na jana ikaransa na jako beke misikurwa maata iga nwa maja gotirimbo kana tangeli neke buyuga ukikere chiombe chigase kugonjo kana iga na beka wa kurwa buchombe chiguonjo kana no abu no liganda ligosokeraga maata no macha gotirimbo kabona yemisia komitukurwa iga macha iteka gochiago enere masini bona bongo siga bona kana kolire iga maja gocha eji gosoko chumwena ne maganda ana arbono ngobeko moso muna angane kirete iga na rongo utali kali na ara gosambe sukali gendo ngiage kwenda quest kirendo kirange bwate sige gochi one masini ye iga nengi ye ni odanga nembe ya ndu siriale masini ye bonde konye goche njinje ngolene kira na golire nene bona linda likuoreka koboka botuko kero kwa rusiria se machine kwa bekira mache kwa utiro molero and then skari nguru bono na kieko ono skari nguru maja bona ara maji kwanza mbasio yo kero ko bekari ngo machine go sabra machine go sabra kere ya ru maja ajina bekarika iga na utira nge 2 hours yabe ndito bona ke yabe ndito na onjuli kuruchi bibe jimbe mbwate sana ya digali bibe yabo kuri sukari nanye bekansi nanye kendi na jako beke bikombe bi okay ega bono eriko ango jana chisuguli chiga muro ja chisuguli mbwate ge chire sana kuti jana aga na ticha mwena kena bekira maja ali ali kurwale se masini kena nya bekira na jaka gutira ne chinge chimbwate koboka bona kena beke chisuguli chiriko na chanire na beja ko beka chingo kurumaya ga se chume ngana bekire iga chume yengo chire yabwato mukiro kwa bekire iga oli gande liko kalioka bono muro ko soko jiro kalioka kero situ motero iga enali liko lyo tobono lyemesi ketoro seti kana likasite kuguswa toisokoro wasili liko lyakawetelie angalia nyomba ndoko yo sukari ora amenya ngama tukabera masukari atalikoi bone kendo seti ka bone ngisa negetengisa chinde chionse ngobe ko mororo chiteka na liko chisuli ne chigambwa chinene ngobe ka maje isa inoro chiteka suli chie toko enda twapima twaroseliwa Ike kakenga nina kieko irali ko gabu. Dikeko ira 2 hours. 2 hours. Yama yako banguru. Ege kero ya bere nguru ya bere in liquid form go se solid form. Liquid form. Liquid form. Nga kieko ba solid form. Bono munega maja kunya kotokota liko ikunya kurusia maja alibona mabati kara masukari yokenye yanya kolitoa and then kera ya litoire bono sina tokulora ngi ya beire ntumanya tekora wasura ngi ya ikikira ya beire bondi atunyijole tubeke bikombe kwamanya kobeka se bikombe twanye buruga yake twaja kobeka bikombe igwekero kwa rusiria se bikombe bime ya beire ready for the market ya bone kwende chi. All right, asante sana bono mwache bategera ditimetinga egasi nayo gwekorera gose no bwate abantu boko labor ama ni familia ni watoto wako ni mbwata muraba wakole gasi na kutoko bwatirana bara twakole gasi no bara all right umashimo tegera libono buno rigerere tiga bona boigo ase kamera yane
skari nguru kwa igure mesie ekero yabeire iga emashini nere gari ya sense meriende egosabura bamanya gouta eriko norire gaiga amo 90 ekisugurie chiga nekyo koberi skari eyo ekero yaberire yanya gotuguta macharia birasie biga birega iga biabe kuskari nguru eyo alafu yaba ready for the market and then abantu mbarega iga bange sana abubale abantu oboko abubako mobwatesia Charles emeremo yokorosi skari nguru ye nakoreme mesie yega keronko morangerio yo monera totebi nganga kiegasie ye emoirete alafu rende naki skari nguru ye iga ekorosi one so far so good inki konyekire kurwase oboremi oboiga ntaraira nase Charles oyore omanyeno mogondo yo iga karibu sana ototebi rietari aho ndi wachagete naye kwebwaterania segasi okoreme mesi na korosi nguru ye iga Baya mwana letu chasa mwende niko kwa musi obiri aiga nonga igasi yenenje mbono naso ire ndo mugeni tukubwatirana na Charles iga tindanye korangagi mbono na chage tuli mu 2024 December ebini mesi twanye simika iga mbono na turocingana birache gotokonya eko gaire kwa mabwango amanufa na maya Ego koru 2024 that's a year plus kwararo rirenchere ibintu bigo kwerekaga iga inkiura kwa negoro yoboremi bwemesi oboremi bwemesi no buyabore wone gento kiganiri omuntu onyora sanene ochimbande chiboire nabo gosimeka onyore mapato amangi tenga na bitumura abeka buna bonigo bituma byakure uno mugasojire boniga but bone mesi nkolemereriere kiangasi ninga kiangasi na bekolemereria mbrego tu na inde genderere gukina yokolingana oborimi bwe mwesi nigo borobia kere mbrero rowetani bwe bituma alright bono timanyeti nga esinge nchoro mogeni asoboremi obwe mesi muntara koboringe myaka 5 kurubone myaka berere bosio nogani ko bogendera gosase gekeke kwa berere gaiga ngakiorochi no bokongu torigo chikogendera no tige gosenga kiora semyo motegererio gotegererete nabo igo olio korigererete skali uri mwemesi no bokongu bore lakini rende okobolemereri ekera kwa bolemereri chu tariento lazimeke once iga ose 3 months onyore chibesa we can go take the time umai konyora chibesa na challenge nere asokoburuga ime kero koburuga imesi enkorulere sana okubuga nga obwo komorera kero koburuga ime igo goikobo molemereri umanye konyora amapato ye mesi nabwata challenges ende nabaibi na barabumbaro ngosumbwana mole na barabu ono gusinyiko iro omonto nyora no mwana oturo omosi ochikorigereri gata omwana ono yonga ende ngomoira bono challenges sinjire chase chiyo yoboibi na maruire na roro naro lakini rende ne kulingana na abo na akorera bone round yentagani ndocenga asana ase akena asimekire aetanire chibasa na bakonyara gwetani chiri nkonyara kurwa se bituma igona bogo semio monta asasobore nibone kobwata sana ne Ifakti kwende boli mebono bya boli. All right. Ekero na kaga igana nyora skari nguru ke tinde kire gari. Timetinga what does it mean kere tinde kire ngurerime. Alino moko iyorera yara kenda gose ase faida yo motegereri no morigereri. Skari nguru eri ngore megari. What is the meaning of konyebeka megari? Wono konyebeka ali mali ngoreme. Ni goya ike skari eri yaga niliko yoru ebe kwe bikombe. Charles nge kombe kama gorwako ibe kwe bikombe ekero ya kalire kwende yake ndiwe lakini pati mbaya eskali yeye na ikobe kumega kare ya rusigu yake ndigu yabe kumega iga ya barige na yakole kwirende ya kongera mega iga bono pati mbaya yaika ya sareka kare ya sareka tijitiko be ani eskali bono yaba liere bune kwirende kiturate bune rongo yani bune gam yaba bune gam bona yere bune gam teliko bangi ya sesukali nguru eli chikoro sibe kwerende bona ya bidi tunyebeka side engole ri gali era beroro tunye pimenga nenya ale go change yake tunye tumeka se gasi nga era ndokonye tere tasara mono na kieko gara twanye ka gali
but bono ya namagena ange 150 gali boni ga achire rose ego bono erina sara tumetinga no muntu mubocho nyarigereria abantu bari bwata maisa mabi karigererie kwirende iga bethina bigosare amaisa mabi baka mugonde bagocha nabo muntu agocha ngano musi agocha kuri kumbe target yae negenteke nga planet ego bono amagena 50 achira sara gali onyeta konyara konyore chiro what else nande skari nguru eranyare gokora skari nguru nabe ebintu nebinge koros nkoros ire gentu muna murase ya koros west yombe na machigo tumika cia kare kwerende na inde nawe kwirwa sitoni kwatare chitoni muna Nairobi abakonyora abantu obuto pisa pisiga nkoni bari ni sana ni sa igo at least ne bwate inte koros gune bingi asante sana mwancho morigereri nabo igo mategererio ino yo mobwa bakori emiremo gaiga ekero nkoira na se Charles nindo che nyombaga ebwata marangeti timanye tinga egasi ye moko nyekoro botuko no mugaso egasi ye to kanyakoro botuko no mugaso to jaka saa 6 ya botuko paka ange na saa 12 ya morogo saa 6 ya botuko paka saa 12 mambicha marogo so it means nga no mokorara no to no menyete maiga no menyete maiga nene nyomba yaitu nsanga mogota mwenda chinga to kwenda kere weekend igo bona matuka mange no to no moraira nigo sometimes you even cook ya mwaragira gai alright igo kwa igure bono nga enyombeye no bakobera bagochake gasi saa 6 ya botuko baka saa 12 chiamambi kero bogo chia go kiamoka bono rende Charles nimanyete nga obere myobokoru 20 wateba gwachagete 12 emyake yarachire temaite nga inkibwago konyere nande emyake ende 5 igere busyo nga yorengerere tutete ko basubure myobo bwemesi buri myobo bwemesi bwankonye kuri emyake ina chagete kwegera bakasi na ikere bwansukiria tambe no ene nyomba na agache kurwa semesi yeiga nande bona sendegete kuri bona emyake ujibosi bona ndete ko chenyi ngore tinga yogosi ndete ko tiga chiombe ngore tinga yogosi changamoto nene pigwa eteire koru 2014 asobore mibwemesi bakabona nererie misi yete to mondo ko gunda mondo iso kobeka chianga chingi yato wakora gasie inere challenge ndangani oiko chafu ko maya kanyora ekogera soke ogo chafu igo muna tule iga ronge birongo lakini nabonyo agende kere mubuko changamoto bone erenene ndiro konyore mbule ko twenyinge konyora tuwa asira maje tuwabekira chingo nchiometi bono litubugete ngo mugasongo barole konyense yakende bono sukari yabe liko yasale ko tweitiranse abuno konyonga erosie gotokera bo muna bono sikurige linsali sukari eli esalegete tuonjo kana kuri botuko tuwe yure sukari mondo mubwero biri sukari bono bono changamoto ne kurwera bwa gwatware rose lakini nokolemereri sukari ngobiriri ngobiriri gwere right bono emesie yiga nara asira matuka mange ya nsukiri atambe bono muremi ogochigo chake mesine miya akoba muremereri uikote emekuire chinga kinyingole meredi urare nja lakini kigwaso iri mugondo ige chini chibesa chioka ono kogesa bomo na igikire mesie yiga leno na chaka litangani bomo na chaka ngo benda matuko ikomia iga iko nindo chinga kende ngo chiande konyo kuru mugondo tingo ruobos bona ke na kore kogesa goseke na temire mesie ya na ndingo chaka bya koburuga naenda na goro buona nanye bekera nanye roseli buwe nande ya chabwa bona kerengo chikoteme lia kabere bona ale ko iro mwaka nande kero ngosangana bare mibande gaiga abubako mokonya Charles ase abamuraba ebokoboko ase balia bagoshaga bara kwana batebenga ngakiyobere myobo bogendete nande buna abasaya and especially ekiare keiga gya agency inkiba konyekire ko rwaroro kero murocha gendrete gochaga ega kabisa korwa sense mwende atomanyie rieta totebinga obore myobo ndi abashagete ko bwate Charles so far so good ngai waikeira samali tangor kuchensi omboga anjino yomo ko bwate Charles asira siye nokoboko wasi amane ne bwato bokongu bwae chaka kote nene siye ubange mali se masini ole melikeri no bokongu mbaro wala no kumyo kana roje ke twa chake gasi twaike kana twanyolire rosi mune muroche
ekero kwanyorire rose bone yega bone sengencho mwense no mwarenge gango tema more understand boss yaino bono gwika tu understand ne sengencho bogimo bora buntu boroche muna bokogenda abo bokogenda iga lakini rende ndiko chitwa tuita mono ne taliko tuita mono nikonkyora semia bantu bale ndonda semia bantu so bole miyobo ngabora buno nyobo bwa challenges abo tokolemereri sengencho ndo tokonyora ngeri yaitokoru yo kwenyorera abana muna wesukuru nona ntukutugonyora besa kurwa tuwakanira abana esukuru ono no intino botokolemera ni munese akogenda oroche uraruga iga gwa Charles ogende bugo no chako bore mibonga buno nanje no yomo bo bole mime kasi ne rangokora kire mesia na yabeire twakonyana nere bono nabo understand ni boiga singiro nje no mulimo right asante sana bonekero tokoira na Charles oruengana yao yomoere gochia se abaremi kone ngana ya nengo debi omotegeri gosomurigereri bwe Radio Funa ebeko moyo egasi negasi kabo muremereri na ryo anyora matoke gochimambi egasi ene yana yansukira matuka amange okay mwanchimo tegereri na boigo omorigereri Ovuna TV tware gosanga koruga igasensemo ya South Mogirango ime county ya Kisii goikanande keronda akoretero moroberi onde bwoko mogani oboremi buna botambe ngogote binga oboremi nobonda na besa yoboremi terikogota nigo tware gosanga no moremi aserieta Amos Obiri Charles Yogao korwa South Mogirango inchenkoro kwa Ana Barongo oburemi nibwo bukuragera chinse bwatinya uchumi bwarera ebisaku na kolenda obogima oyu noro muroberi bw'oburemi buno bonjereria bunoretwa Sole na Radio Vuna.